Alleluia, alleluia. Daytaro payo kasla Biyernes Santo. Hindi mo laagungaran. Agribyo tayo. Maminano tayo ngay palpalagip. Anya dagiti pamaneknek nga nagungar ni Apo Esos. Ni awan na kimisa de la Sier. Anya dagajayan? Ne. Agin ko kunayo nga amuyon. Anya dagajay? Umuna, emtitum. Awan nagyan ijay. Tanam niya. Kaya dinapandag iti babae, kendag iti adalan, nga si Maruno, na itulidan day din na itakab, na ikalub nga bato, awanan ijay. Ngamhaan nga umanay, nga gapotawan ijayan di bangkay, mamati tayon nga nagungar, haan, tamabalin mo't nga, dahi di nga ron kadagtakaw ti bangkay, di mo na pagipananda. Kasano nga ron no, nakremate ko man ni Apo Isusan? Sano nga ron din na bagkataon pa cremation idi niya. Sano nga ta, awanin di garrapon ko natay nga rod. No, kumano mabandati, may kalungal daw ka nagungar, anya awanin di garrapon ko natay nga rod. Wala na itayab di tapo, idapuna. Emtitom, ngamhaan nga umanay, nga isa di pamanagnag tayo, nga ni Kristo nagungar. May kadwa, white cloth, di pinang barabad da. Di pinang bungunda, adda nga nakupin, ura di pinang bungunda ti ulo na, adda jayan nga nailasin, kunana. Nya? Kaya na nga sa una, danang takaw di bangkay na alangan nga ornusan, ko pinanda pa ilaang, inalad ako man, ako umangot, may kat, on the third day, di mo 24 hours pa ila di jay bangkay, ka talaga nga mangrugin nga umangot. Ne, anyon sa mamuawatan nyo ti bagbagak. Nakaangot kayon daytay 24 hours nga daytay napadasak ti ng bless ng punpunti nalmus. Haan nga handa nga impanen ijay naganan ijayan apo ni Raria. Ke apo ing kapunpuno nen darsem kunada mapana talaga adayo ka pailaeng ke nagangotan iso di bendisyon na apo pinaspasurita ko na nagaddayon ata talaga diya ka maiturod ti umasideg sa bali ti angot ti tao. Slamo la angot yo mo la. Diya ka mo. Iso no natay ka nga si bibiyag na angot ka la luwadan yo. Dajay nga JB pinang barabad da. Kino no tinakaw da bangkay na. Handa mabaling nga ibati di bado ata alangan nga nangalad nga ti garbage bag nga pangbungunda. Kung umangutin anuhaan nga kuan. May kaalo nga pamaneknek nga nagungar ni Apo Esos. Dua nga bersyon daytoy. Kunana dayto ebanghelyo tayo nagapukin ni San Lucas, dua alalaki. Nya, tinangibaga nga apa nga berberukan nyo tinagungar kadagi tinatay kunanan. Ibaga dayjay anghel ti Apo kunana dayjay. Nga medyo sa bali nga bersyon dagiti ebanghelista may sana. Imbaga dagiti baba ipagarup dagiti babae nga iso ti hardinero, Apo ibagaman no nangikam ta ingkam laen di bangkay na ta sapwan mi kun na sa bali nga ebanghelista ni Apo Hesus laeng nga mismo dayjay ngam ni Lucas kunana dua ada discrepancy jay ada nagdumaan da maysa kunana di maysa dagiti sa baling ebanghelista tatta dua kunana met tinakita dagiti babae nasip nga nariwet amoy iti sao nga nariwet nasip ngat pay narigat da pay makalasin iso nga da malasin no ni Apo Hesus wenno dagiti ti anghel nga nakapuraw kunana dayjay ngam anya ti bagbagana nga naibagatay idin niya ngano addahan da nagpadaan ada discrepancy urehan da nga nagpada may maysa ti adda kinapudno na urehan da nagpada niya ibagbaga na adda nagparang alalaki. Duaman wenno maysa adda nagparang alalaki awanen ni Apo Hesus. May maysa di napasamak di ang description nati nagduma iso nga pamaneknek dayjay lalaki dayjay nakapuraw kunana dayjay.
Ngam gapot imbaga na nga nagungar ni Apo Isus nag-apay nga birbiroken nyo daytoy nagungar kadagiti natayhaan nga natay isuna nagungaren kunanan. May sa pamaneknek man di may kalwa pamaneknek. Ti may kapat a pamaneknek Easter appearances. Nagparparang ni Apo Isus kadagiti adalan, nagparparang kadagiti kakadwana. Uray met ta madamdama aka agsabot dakin inana ipresupos tayo nga ti mo na nga nagawidan na ninanang naa. Iso nga ti kadakkelan nga pamaneknek nga nagparang ni Apo Isus ay nga nagungar ni Apo Isus daydi pa nagparang na idi kalpasan nga nagungar. Awan nagyan di pansyon daydi bado nga pinangbungonda awan ay nabati dada lalaki dua or may sa lalaki nga nangibaga nga nagungaren ken dagiti panagparparang na kalpasan ang nagungar dagiti dadakkel nga pamaneknek nga ni Kristo ket nagungar anya ti mayat nga pagpampanunutan tayo tamano nga tawon mga dengdeggen dagiti nga sermon kada ebanghelyon anya ti mayat nga amerisen tayo tatta. Kuna tayo idi na minsan, idi naimbaga tayo, no sikat ti matay, takayat mo ti agungar, anya ti rason nga kaya mo agsubli dito'y lubong. Tatabalbalyan tayo mat. No sikat ti matay, ta agungar ka, ni Apo Isus, anya ti imbati na, di po raw alupot niya, katinatay kan niya, da barabadan da kaslamami, puti-putan da. Kadi di ipapatay, ay di puraw alupot, simbolo ti ipapatay di jay. Pakakitaan nga natay, ngam idinagungar ni Apo Isusen, imbati na. Haan nga naigawid iti puraw alupoten. Nagungaren. Iji nakaita naman na nga nakungkungan nga bato, rimuaren. Kano datay mati agungar, anya mati ibatim, iji unag ti pansyon. Ngada kayo man, nagpanunot kayo. No kaya mo ti biyag nga maikadwa, anya mo ti kayat mo nga ibati. Anya mo dagiti kayat mo nga, mabalin siguro ang ada dagiti kayat tayo nga balbaliwan niya. Apo inton pa nagungar ako, napudpudawak ko mamutin. Inton pa nagungar ako, hanto mo umay nalawat imuging ko na, apo ka apay kalasyak ko ma, inton pa nagungar, buti rogak to pay laeng. Anya laganas ko nga gungar man, no iso nga iso, awan laki nagbaliwan na mutan. Kauwan, no dahiti bagik mga tatanga, 82 kilos, Diyos ko, heavyweight nga kanayon, inton pa nagungar, dakay nga nasiksi, dakay tumanti siksi, anya lang nga sa oryon. Dakay kumamot at agbaling nga nalumag. Uy, dakamot tinatayag ako kumama nga siksi, wow! Nagwapo ako kumamot agong ko kumahang ko mga soryabon ko. Wow! Sa bagay, didak nga tamalasin niya. Sino ka? Huyo? Siguro, no? Nagungar ka, kala ko man ni Kalang. Wow, no, nagungar ni Kalang. Wow! Nene. Huyo ko na, ani mamang na. Joke lang, mat. Ngam da siya kala ko nagungar tayo, anya mo ti kaya mo nga ibati. Anya mo ti kaya mo nga ibati jayan tapno haam mo nga itugoten ni Apo Isus ka imbati na di puro aluputen ta apaya simbolo nga rod ti patay. Anya mo ti kayat mo nga ibati. Siguro dagitay mamarites ti kumadilak Father. Awan to kumadilak ko napaya Diyos ko nakaro. Uno saan dati kumapuso ko napaya na napno nga rod ti sakit tinakem. Dahiti ko mamupuso kung tanap nung orte sakit tinakam. Kadagitay nga tamot. Anya mo ti kaya yung nga ibati, pampanunutek kumamot. Anya nga tamot ti ibatik. Jak tumang manganan. Jak tumin ino. Ay matayak mo lang nga dagos. Agsubliak mo lang nga matay Kadagitay kumamot kwa niya. Kadagitay nga tamot. Makilala lalaki, makibababa, niya nga tamo ti ibati da. Cellphone, da kayo mo sa bali man panunoy. Cellphone na tap na awang kang kontaknan. Haan di ti ibagbaga nakakabsat. No nga tamo, no? Siyak ko ma. Apo jak ko mga no, jak ko mga uminuman. Nya mo day nga biyag kon, baka matayak mo laeng.
Anya dagitay no kaya mo ti agungar, anya mo dagitay mabalin mo nga ibatin. Tapno mangrugi ka mo't iti baro nga panagungar nga biyag. Anya dagitay ammom nga pakat katayam nga si bibiyag pay laeng ditoy tapno inton panagungar ka mang manibago dayta nga biyag. Siguro ka nasyak mo't laeng laki di aka bay aklat ta mga butsyog ako. Bay aklat ta mga kastoy ako. Agungar aklatan dagitay ko madadagsen ti puso nga haan nga makatulong kanyak akas Kristiyano. Dagiti dadagsen kanyak nga kas may nga padi nga hanga makatulong iti kinapadi. Dagiti nga taati mayat nga ibati niya. Kinagmayat nga tano daytay makipagungar tayo nga nawaya-wayaan. Nagmayat nga tano makipagungar tayo nga siraragsak nga ibati. Sino mayat nga agungar apo? Ni awam magayam ka. Kung maserbi dati kung kunak gayam itoy. Sino mayat nga agungar? Awan na tao mo mayat nga matay. Apayangan nyo kayat. Na ibagbagan ito. Apay necessary nga nga matay tay amin met. Sa tay tapno makapaungar tay ti baro nga biyag. Haan met man. Apay masapul pay lagamin nga. Mailan sa tay iti cross. Maduyok tayo. Maparparigat. Tapno maikali tayo, tapno agungar tayo, ti maikalo nga aldaw, sa tayo maibagang adda pa nagungar. Mabalin nga hantay nga agdalya, mabalin nga mawaya-wayaan tayo nga makipagungar tatan, uray no hantay nga agdalya sat iti panakatay. Kasla ko maiti na espiritual nga panagbiag tayo, kung kuna tayo nga rod tatay simana niya, panagungar, isugurod nga matay, daan akatataom, tapno iruar mo di baro. Example tayo laeng nga matay tayo, sa tay agungar, anya dagiti ibati tayo, kas jay, kas tapno nalaklaka tayo nga awaten. Katatamat, no kayat tayo ti agungar, han nga masapol ang matay tayo amin. Di pa nagado, sino mang punpun kanya yung nga roden, no matay tayo amin, agrama na, agpipinun pun tayo nga rod. Ngam ti ibagbaga na, no, danunan tayo dahi nga panagungar, anya dagiti maibati tayo, tapno rumwar tayo iti tanem nga nakailumluman o muna ako dagiti basol. Iti tanem ti basol no daduma ka nakatanem tayo iti basol. Uray mo no na pintas tabagbagi, na siksika, na pintas ka, uray man no na pintas talugan mo, uray man ka sanikwam amin nga sanikwa, no nakumutan ka nakatanem ka iti basol, nasulit latta abiyag. Hamo pa'y maipapati ti agkatawa, hamo pa'y maipapati ti agbiag, anya ti ubraem dito'y lubong, ay Diyos ko, mais-stress ka dagiti awan sir-serbi na nga banbanag, parparigatom ti bagbagim ka dagitay, ammom nga makatulong king ka, ngam iso ti nangi tanemam tabagimon, at danto sobra kada kayon nga agpolpolitika, Allah, mais-stress di banger, apaya ngumangato ti survey na di banger, mais-stress mo di banger, ala agngingin nato da. Madanagan di banger, tangumangato di banger, madanagan di banger, tangumangato di banger. Ay, kada kami mata ka, habang bumababa di porsyento na matay manok ko ako, di mas mayat awan pampanunutan me. Habang nga masirsiro ako, yes, makamukay biyag yon. Napiya atawan ti pampanunutan me. Kano di jati ibagbaga nakakabsat, anya dagitay banbanag nga kasla nang balkot kada tayo, nang itanem kada tayo, nga makatultulong kada tayo actually. Haan na tayo nga waywayawayaan, ngam hantay kabailan ti rumok at hantay kabailan ti rumwar. Hantay kabailan nga ibati tapno agungar tayo iti baro abiyag. Relasyon nga maawatan. Relasyon nga kunada nga rod ka ikatom dagiti toxic nga tattao iti lubong mo. Apay pay lang nga ti masakit tay gamin. No ammo nga makatulong king kan tarigagayam pay lang nga denggen.
Amo nga day bagbagana kanya mong basaem pay laji inpos na mapaspasagidang ka lang aro din baybayan mo na po apay pay lagamin nga lokatam ta cellphone mo. Or adda na kitay banbanag nga narigat tayo nga ibatan. Nga amo tayo nga makatulong kaslamot ada kitay na dumapadpadak mo sobra bisyo. Sobra kinatangsit. Sobra dayay pride. Sobra ang kinagamrod. Sobra ang kinamanaging bubukod. Nga among nga makatulong king kata, mapapaidaman ti pamilya, mapaidaman ti sabaling nga tao, ngam apaya nga nakabalkot tayo, nakatadem tayo, ti deta kantay kabailan ti agungar. Nagmayat ko mamo, di jari na niya. Kasla ko anya nga tajari na ni Apo Isus nga nagungar. Awanan ti sakit, dayila nga nagla ti kunanan ke naglasata ari kapum ti kitaem ti imak kunan ni ari kapum ti bakrang ko kunana kini Tomas. Dadaw ting Tomas. Kitaem ari kapum kunana ngem nawaya-wayaanen iti sakit. Nawaya-waya antay kumamot no anya day tari na nga mangpaspasakit, anya day tari na nga mangitaltalmeg, anya day tari na nga mangigawgawid kanya tayo tapno agragsak tayo akas may sa nagungar. Nawaya-waya antay kumanday tay na mangbalbalod mangguyguyod kada tayo nga agayat ngem adda mangigawgawid apayaga po ti biases tayo kadagiti tattao. Tulungam haan apaya liniputan nak ngamin idi. Adda pay labayas mo. Tulungam apaya natangsit bagahan nakasapulan. Pakawanam nagkamali haan apaya madingarod. Baka nakabalkot pa ilaeng di baka nakapansyon tay pa ilaeng iti dayta. Kadi nagsayaat nga rod ka ni Kristo nagungar inraman na tayo mairaman tayo tumot iti panagungar na. Ngam nagrigat met nga orayon tay pa ilaeng nga pumusay tay kenkwana sa tay makipagungar. Anya la serbi nang agbibiyag tay ditoy lubongan no kasla tay mula agbibiyag anatay. Anya la serbi nang agbibiyag tayo dito'y lubongan, no nakabalkot, nabungon, nakalungon tayo met kadagitoy nga mangigawgawid, nagsayang. Ala, adu ati pagkapsutan, adu pagkamalyan, adu dagitay makapasakit, adu dagitay mari na tayo nga mangiruruman kada tayo, adu dagitay gundaway nga mari na tayo ke nakalungon tayo, nakapansyon tayo. Ngam ti awis na nga rod ti panagungar. Awis na nga rod makipagungar tayo kenkwana. Awis na nga rod nga agbyag tayo asiwaya-waya no man pa'y adda dagitoy nga banbanag. Lusutin tayo, rumwar tayo. Ibati tayo dagitoy. Taiso ti ammo tayo nga agbyag akas Kristiyano. Taiso mo ti kasapulan ti magibiyag ken Kristo.